Hér eru komin á búningalagurinn. Hérna inni er allt sem tengist landsliðinu. Hér eru sérfræðingarnir í markinu, þeir eru hérna hinum megin geymdir. Staffið er hérna fyrir aftan okkur. Við ætlum að gefa menn jakkafötin sín, hún myndi verkefna. Út á stórmót, ég held að ég sé ekki að ljúga miklu þegar ég segja að þetta séu rúmlega 18.000 stykki sem koma hér í 400 kössum til landsins. Yfirleitt er ég einn og ferðast með svona 1 tonn, en með góðar hendur sem aðstoða mig. Mjög góðar hendur. Strákarnir sleppa algjörlega við að halda á öllu dóti. Mér er sinni eigin tösku. Hefur mér bannað að gera það? Þeir eru sendið strax upp á hótel í afslöppun meðan við staffið erum þrælkaðir út og berum alltaf töskunnar inn. Ég vinn hjá íþróttafélagi og ég starfa í kringum A-landsliðið. Ég held að það sé draumastarf fyrir rosalega marga, sko. Þessi margi sem myndu alveg skipta leiðilegu dagstarfi hjá sér yfir það að gera þetta, sko. Þetta er alltaf held ég einstakur hópur hvað það var þar. Það eru allir vinir, hvort sem það er staff eða leikmenn. Ég held að fæstir átti sig á því að í kringu landsliði þá eru náttúrulega 23 leikmenn yfir í hverju verkefni, en það eru alltaf sér ekki 20 plus starfsmenn. Það sem ég hlakka mest til fyrir sumarið er bara að vera í þessum hópi og vera lengi með þeim og það kemur eiginlega aldrei upp leiðileg stund.